Mata upe tolu se fululua. O le auenga i le malai o Aikupito. O lona tausanga e tasi le se fulu malelua. O lona masina e tasi le se fulu malelua. O le aso mua mua o le masina. Na o mai ele afionga Yehova ya te au. Ua whape mai. Le atali ia o le tangata. Ia e sauni atu se pese au alofa i a farao le tupo Aikupito. Ma ia e whape atu ia te ia. Ua tusa oe ma se tamai leo na inu. Ua e tusa foi ma le tani mo i le vai. Ua e osoa e iou vai tafe. Ma whaanga e puina le vai i ou vai. Ma so lia o lantou vai tafe. Ua whapeo na feta lai mai o le ali o Yehova. O le mele u te folasia ai la upenga i lunga ia te oe. O iai le au fia o nu e tele. La tau te aveina e oe i la upenga. Ona outu ua leo oe i le nuu. O te lafo a ina oe i le fonga ele ele. O te whaanono fo ina manu felelei uma ia te oe. Ma o fafanga ia maa o ona ia te oe manu tataa o le lalolangi uma. O te tuina lo tino i lunga o maunga. Ma o whaatumuina vanu i lo maualunga. O te whaasusu ina i lo totole nu ua e a awai. E o lava i maunga. E tutumu fo i vai tafe ia te oe. O te ufiufitia le langi pe a o tine ia oe. O te whapongi sa ina fo i ona fetu. O te ufitia le la i le au. E le susulu mai fo i le masina. O malamalama pupula umo le langi. O te whapauli ulingia ia ilunga ia te oe. O te tuina atu fo i le pouli uli ilo nuu. O lo fetalai mai ai le ali o Yehova. O te whati ngaina ina fo i loto nu e tele. Pea au whao ina atu lo malai ai nu ese. O nu ese ese fo i ua e le iloa. O te whaafe me mea i ina nu e tele o na o oe. E matua fefe lava o lantou tupu o na o oe. Pea au feliuli wa ila upelu i o lantou luma. E taitasi i lantou, masanga ngā tete pea ona o lona lava ola. Ile aso o lo upa uu. A wau whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. E o antu le pelu a le tupo o Papelonia ia te oe. O te whasi o tia le vau tangata wa ia te oe i pelu a e malolosi. O e ua matautia i nuu o i lato uma. Lato te wha umatia le mamalu o Aikupito. E whano fo ilo na vau tangata. O te wha umatia fo i ana manu uma. Ai tawhatafa o vai te tele. E le toe whaanga e puina lava e vai o tangata. E le whaanga e puina fo i e tingi vai o manu. O na o whaato o inai lea o lantou vai i a manino. Ma o whaatawheina o lantou vai tawhe whaapei o le suau. O lo fetalai mai ai le ali o Yehova. A o whaatafuna ina le nu o Aikupito. Ma uau noa le nu ma mea sa tumu ai. A o whasiotia i lantou uma wanonofo ai. O na laito i loa ai lea. O au lava o Yehova. O le pese au alo wha i lea. Lantou te pepese ai o na oia. O tama whawhine anu e se lantou te langi le pese au alo wha i o na oia. Lantou te langi le pese au alo wha i o na oia. O na o Aikupito. Malona vau tangata uma. O lo fetalai mai ai le ali o Yehova. O lona tausanga e tasi le se fulu ma le lua. O lona aso e tasi le se fulu ma le lima o le masina. Na o mai ai le afionga Yehova ia te au. Ua whapea mai. Le atali ia o le tangata. Ia e awe ona o le vau tangata o Aikupito. Malafo ia te ilantou o ia atoa o matama whawhine o nu malolosi. I mea maulalo o le lalolangi. Whaatasi mae o ifo i le lua. Ua sili ea oe ia te ai i le matangofie. Alu ifo ia. Ia e tatia whaatasi mae ua le peritomeina. Lantou te pa u whaatasi mae ua whasia i le pelu. Ua tu ina atu o ia le pelu. Ina toso ina atu o ia antoa malona vau tangata uma. O e ua sili o na malolosi le au malolosi lantou te tautala mai totonu o se oli ia te ia. Antoa mai e fesoasoani ia te ia. Ua ifo i lantou. Ua taatia ua le peritomeina ua whasia i le pelu.
O iai asuria ma ona tangata uma. Ua vangavangai ona tuunga mau I ante ia. Ua fasia uma I lātou. Ua oti I le pelu. O loo iai ona tuunga mau I tu o le lua. O loo vangavangai fo I ona tangata I lona tuunga mau. Ua fasia I lātou uma. Ua oti I le pelu. O ena whaatupuina le matau le nuu o tangata ola. O iai la mama lona vau tangata uma o loo vangavangai I lona tuunga mau. Ua fasia uma I lātou. Ua oti I le pelu. O ua o ifo ua le perito meina I mea maulalo I le ele. O ena whaatupuina lo lātou matautia I le nuu o tangata ola. A ua o iante I lātou lo lātou maa. E whaatasi mai ua o ifo I le lua. Ua whaia I lātou lo na moenga whaatasi mai ua fasia. A toa malona vau tangata uma. Ua vangavangai o na tuunga mau I ate ia. O I lātou uma e le perito meina. Ua fasia I le pelu. A wasa iai. Lo lātou matautia I le nuu o tangata ola. Ua ofo iante I lātou lo lātou mai whaatasi mai o ifo I le lua. Ua tu inatu o ia whaatasi mai ua fasia. O iai me seko matu palu. Malona vau tangata uma. O loo vangavangai o lātou tuunga mau I ate ia. O I lātou uma I le perito meina. Ua fasia I le pelu. A wasa iai lo lātou matautia I le nuu o tangata ola. Lātou te le taatitia e whaatasi mai maalolosi. E ua pa ua le perito meina. O e ua o ifo I se oli ma lātou wa upenga. Ua avanea lātou pelu e alunga ai. A ua iaia lātou wanga salai lungo lātou withi. A wasa iailo lātou matautia I e maalolosi le nuu o tangata ola. E ngau lava o e whaatasi mai ua le perito meina. E te taatia whaatasi mai ua fasia I le pelu. E iai e toma maona tupu, maona ali sili uma, o e ua tuuina malo lātou malosi whaatasi mai ua fasia I le pelu. Lātou te taatitia whaatasi mai ua le perito meina. A toma I lātou o e o ifo I le lua. O iai fo I ali o le itu I matu. O I lātou uma, a toa masaitonu uma. O e ua o ifo whaatasi mai ua fasia. O lo lātou matautia, o no lo lātou malosi wa lātou masia siai. Wa lātou taatitia fo I wa le perito meina. Whaatasi mai ua fasia I le pelu. Wa o fo ia le te I lātou, lo lātou ma whaatasi mai ua o ifo I le lua. E iloa I lātou e wharao. O na whaamawhana whanaina I le o ia I lo na vautangata uma. O e ua fasia I le pelu. O wharao malana I tūtawa uma. O lo ofetalai mai ai le ali o Yehova. A wa ua o whao I nā atu lo o matautia I le nuu o tangata ola. E whaataatia ina o ia whaatasi mai ua le perito meina. E whaatasi mai ua fasia I le pelu. O wharao a toa malona vau tangata uma. Ua fetalai mai ai le ali o Yehova.